A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al Hidayah griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah. Sakmangke faslun yumbasul mayyitu li arba'i khisalin. Yumbasu dikeduk, digali lagi, wis dikubur. Kalau wingi niku ceritane wis dikubur. Mayit sudah dipendem, sudah dikubur, tapi karena sesuatu hal, dan sesuatu hal niki adalah penting, wajib ngeduk kuburan niku yo bahaya, madorot. Tapi ini kalau tidak digali yo lebih madorot lagi. Jadi asal persoalan itu idajtama'al mafsadani. Kalau terjadi dua mafsadah, mayit wis dikubur, dadak dikeduk. Dikeduk niku nggih bahaya. Tapi kalau tidak digali lebih bahaya lagi. Maka opsi yang diambil niku ru'ya bi akhaffihima, ru'ya bi akbarihima utawa bi a'dhamihima birtika bi akhaffihima. Idza jatama'al mafsadani, kalau terjadi dua mafsadah niki saged digawe pedoman hidup. Kita kadang-kadang berhadapan dengan dua resiko. Kalau terjadi dua resiko, dua bahaya, dua pilihan yang sulit, maka pilihan yang bahaya yang paling besar, resiko yang berat itu jangan sampai terjadi. Kita ambil resiko yang sedikit, yang kecil, birtika bi akhaffihima. Termasuk dalam persoalan menggali kembali makam niki, jenazah yang sudah dimakamkan niki. Niki pembahasannya. Yumbasu dikeduk, digali lagi. Sopo al mayyitu, kuburane mayit maksudnya. Li arba'i khisalin, krono papat piro-piro pakerti, piro-piro perkoro. Ya bisa lebih dari 4 kalau sejenis ini seandainya terjadi. Yang bahayanya itu lebih besar. Agama nggih, secara agama niku lebih berat. Yang pertama lil ghusli, krono didusi. Ternyata mayit niki ketika dimakamkan itu dari awal belum dimandikan jenazah niki. Salah dugaan, dikira wis diserahno tanggung jawab memandikan, ternyata belum. Misalnya dikira didusi nduk rumah sakit, dikira di rumah sakit sudah dimandikan, wis. Percaya karo sing ngomong wis.
Akhirnya nggih dikafani ngonten mawon. Lalu disolatkan terus dimakamkan. Begitu dimakamkan ada yang telepon ke pihak rumah sakit atau ada yang mendatangi ke pihak rumah sakit. Atau ada keluarga yang baru datang dari rumah sakit. Pelunasan utawa ono sing kurang takon belum dimandikan ternyata jawabannya niku. Lah koyok ngonten niku kejadiannya. Karena kalau belum dimandikan berarti disolatkan tadi tidak sah. Berarti mayit niki statusnya durung disolati. Disolatkannya tadi itu tidak sah. Sebab durung dimandikan. Padahal niku wajib. Sehingga mau nggak mau, walaupun sudah dimakamkan, maka digali lagi kuburan niki. Demi kemaslahatan mayit, yaitu didoakan, disolati niku. Demi juga kemaslahatan masyarakat. Karena niku termasuk wajib kifayah. Nek gak ono sing nyolati berarti dosa kabeh. Dan disolati yang tadi itu tidak sah sebab belum dimandikan. Akhirnya nggih termasuk lil ghusli itu harus digali lagi, wajib niki. Tapi idza lam yataghayyar niki bahaya lebih besar lagi. Nggih. Idza lam yataghayyar nalikane durung owah berubah apa mayit. Maksudnya mayit ini belum mengalami proses pembusukan. Lah nek wis petang dina dikubur, telung dina dikubur, kemudian baru dapat informasi kalau kemarin 3 hari yang lalu itu belum dimandikan. Wah iki nek dikeduk jenazahnya sudah membusuk. Kalau sudah membusuk nanti akan justru merusak kehormatan mayit. Mayit niki akan dikenang. Di samping ngungganoe nggih angel, anggota tubuhnya nanti bagaimana? Saya ngedusi ya apa? Diangkat pun bisa merusak nama baik mayit. Dibongkar wingi ambune, lah boleh dikenang eleke boleh nih. Padahal niku ya manusiawi sebenarnya. Nggih. Sangat manusiawi. Mayit niku nggih mengalami proses pembusukan wong daging membusuk. Karena sudah berubah kira-kira jasadnya itu membusuk, maka wis ndak perlu lah. Ndak perlu untuk digali lagi. Lah terus ya apa? Ya wis kadung. Dimakfu jenenge nek wis kadung niku dimaafkan. Karena sebuah keteledoran tapi ndak bisa disusul, ndak bisa dikodok, gak iso dikejar. Keteledoran itu ndak bisa diganti karena mayitnya sudah kemungkinan besar sudah membusuk karena sudah beberapa hari. Nek seisuk sampai siang ngonten mawon digali, tapi nek wis besoknya lagi. Nah niku pilihan-pilihan. Jadi 2 resiko. Diambil resiko yang paling ringan demi supaya tidak terjadi resiko yang berat. Dikerjakan resiko yang kecil demi supaya resiko yang besar tidak terjadi. Nah, niku. Gak disolati niku nggih resiko berat. Masalah niku nggih. Tapi kalau mayitnya sudah membusuk, wah itu masalahnya lebih besar lagi. Nek durung membusuk resikonya cuma menggali. Menggali niku yo payah, yo kadang bayari wong malih. Tapi tidak disolatkan dengan benar karena belum dimandikan niku juga lebih bahaya. Nah niku ngonten. Niku sering kita itu
dalam keseharian bertemu dengan pilihan-pilihan sulit niku kaidahe kaya ngonten wau. Idza jama'al mafsadani, kalau dua mafsadah, dua resiko, dua kehancuran menghadang kita, maka dipilih resiko yang sedikit demi resiko yang besar tidak terjadi. Sami kaleti yang diamputasi ngoten niku lho nggih. Itu kan karena mengambil resiko yang kecil, walaupun itu juga resiko bahaya. Tidak baik juga sebenarnya. Tapi kalau tidak diamputasi penyakitnya menyebar malah bisa merenggut nyawa. Lebih baik kehilangan salah satu anggota organ tubuh, anggota tubuh daripada kehilangan nyawa. Niku pilihan yang lebih baik walaupun bukan yang dikehendaki. Nek coro kepinginnya ya woto kabeh tapi mati karena sudah menyebar. Sehingga dipotong. Biasanya dicokot ulo wis keracunan ngonten niku wis gak iso diselametno, amputasi. Atau sejenis kanker, tumor niku diambil. Kanker payudara ngonten kan diambil. Nek karepe nggih mboten. Tapi kalau enggak diambil merenggut nyawa. Yang kedua, lil ghusli, krana didusi. Oh, empun, wali taujihihi, lan krana didepno mayit nggih, krana ngadepake mayit ilal kiblati marang kiblat. Wah, niki juga sesuatu yang wajib. Mayit menghadap kiblat niku wajib. Dadak ngubur niki keliru. Mayitnya dihadapkan ke timur. Sing ditemplekno niku gegere. Tapi baru cerita, mulane nek adek sing makamno niku tiyang kathah, insyaallah akeh sing delok, akeh sing ngilingno. Nggih. Mudune wis bener. Sirahe sik teko kidul. Nggih. Biasane kan ngonten. Memakamkan itu yang masuk kepalanya dulu dan masuknya dari sisih selatan. Gini ki mboten wajib, tapi supaya sama dengan napa? Ketika lahir. Ketika lahir itu yang keluar kepalanya dulu. Maka ketika mati masuk ke dalam liang lahat, meninggalkan dunia, yang masuk juga kepalanya dulu. Dan masuknya itu dari sebelah selatan. Sebab kepalanya itu nanti di sebelah utara. Sebab kepalanya itu nanti letaknya di sebelah utara. Otomatis melbu nek kepala sik niku berarti ya teko selatan. Karena nanti kepala itu berada di ujung utara. Di samping itu masuknya itu dari arah bawah, arah kaki. Sama seperti ketika lahir niku keluarnya juga ke arah kaki. Nggih. Ketika lahir itu ke arah kaki, maka ketika masuk juga dari arah kaki, yaitu selatan. Selatan itu kaki. Dari arah bawah. Mulane petan niku bener nggih. Petan niku atas niku digawe utara. Niku bener niku. Cara syariat ngonten nggih wis pas niku. Wong gawe petan niku atas utara, bawah selatan niku pun bener. Sebelah kanan timur, sebelah kiri barat niku pun bener. Ketika mayit itu tidak menghadap kiblat, lalu tanah sudah terlanjur ditimbun, diuruk, niku mayit kudu dikeduk malih, tapi sama. Nggih, sama seperti tadi.
ketika jenazahnya itu belum berubah. Idza lam yataghayyar aidon. Nggih, sama. Wajib digali ketika jenazahnya itu belum membusuk, belum berubah. Nek wis berubah nggih mpun lah. Nggih. Dimakfu ya apa maning daripada nanti resikonya lebih berat. Yang menggali kasihan, mayitnya juga kasihan, namanya bisa rusak. Wis anggap ae fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Menghadap kemana saja itu menghadap kepada Allah. Niku gawe jurus darurat ayat niku. Salat itu menghadap kemana saja sah kalau kita tidak tahu arah. Ngertine niku wis salam. Wis salam baru ngerti. Lho keliru wis mboten napa-napa. Nek ngertine nduk tengah-tengah salat wajib pindah dan rakaat sebelumnya sah. Jenengan rakaat pertama menyangka kiblat niku sebelah sana. Sebelah utara. Misale di suatu tempat nggih, nduk tengah laut pas gak ono kompas zaman biyen nek zaman sak mangke niku wis saenak-enake nggih. Nang dinding nggawa HP, nduk HP niku ono kompas. Seandainya ndak ngerti ngonten wis langsung enak wis. Niki kasusnya ndak tahu. Sehingga menyangka utara itu kiblat, tapi begitu satu rakaat berubah. Koyokane kono, timur iko kiblat. Lalu dia geser napa? Serong ke kanan. Setelah dapat satu rakaat berubah lagi persangkaannya dalam hati niku. Koyoke selatan kono kiblate. Serong lagi ke selatan, serong kanan lagi. Sampai dia menyangka lagi ke barat. Serong lagi. Niki mboten ngerti arah niki ceritane, endi lor, endi kidul, endi kulon. Dia belok-belok sesuai dengan niku wajib. Sesuai dengan keyakinan yang dia dapatkan di dalam sholat tadi. Dan semua rokaatnya niku sah. Semua rokaatnya niku sah, tidak perlu diulang. Tapi tetap wajib berpaling dari kiblat sebelumnya karena ijtihadnya berubah. Iku jenenge al-ijtihad la yunqadu bil ijtihad. Ijtihad itu ndak rusak dengan ijtihad yang lain. Rakaat pertama ada ijtihadnya sah. Rakaat kedua ada ijtihadnya sah dan seterusnya. Nek wis salam nggih wis selesai. Baru ngerti rakaat napa kiblate keliru wis salam, sudah selesai. Tapi kalau di dalam sholat wajib beralih kiblatnya. Kalau sebelum sholat wajib bertanya kalau ada yang ditanya. Wajib berusaha dengan melihat langit. Nek ndelok bintange iki sebelah kono kiblate. Seandainya dia mengerti. Sing repot kan ndak ada yang ditanya, langitnya gelap, ndak ada bulan, ndak ada bintang. Nah, bingung nek enten bulan sik ketok. Oh, bulan iku kesana, berarti kono iku barat. Nggih. Soale iki tanggal-tanggal nom sian. Nggih, bulannya di sebelah barat kalau masih tanggal muda itu. Tanggal muda Hijriah nggih, tanggal Hijriah sing dibahas nek ten fikih syariat niku sama sekali ndak membahas bulan Masehi. Jadi nek fikih syariat niku begitu membahas bulan, membahas tanggal niku semuanya Hijriah. Masehi ndak ada yang dipakai satupun. Jadi bukan hanya sholat saja yang wajib menghadap kiblat niku, mayit juga wajib menghadap kiblat. Nggih. Mulane sing nate diceritakno nika geger-geger mindah kiblat di Masjid Demak niku, Masjid Bintoro Demak niku, bangunane para wali songo niku.
Sampai diadakno seminar ngundang Mbah Yai Maimun Zubair termasuk. Karepe niku kepingin diserongno ke utara lagi karena menurut perhitungan mereka dan pengamatan mereka dari Google Earth, dari ilmu falak hisab yang mereka pelajari juga kurang. Wonten niku arek nom-nom niku. Tidak mengerti resiko-resiko di belakangnya dan tidak mengerti kiblat itu apa. Dikira kiblat niku kudu lurus Ka'bah. Lurus Ka'bah niku nek nduk jero Masjidil Haram. Niki sering lupa niki, sering diterangno tapi sering lupa. Lurus Ka'bah itu kalau berada di Masjidil Haram. Di dalam Masjidil Haram sehingga Ka'bah niku terlihat. Begitu jenengan di luar Masjidil Haram tidak lagi harus lurus Ka'bah. Pokok lurus Masjidil Haram. Teko hotel utawa jenengan teko gunung pundi ngonten dari kejauhan niku ketok tower, jam tower niku wis cukup. Walaupun jam tower itu di luar Masjidil Haram tapi itu dekat dan itu menghadap Masjidil Haram. Kalau jam tower ketok kiblate merono. Munine wis kiblat mboten Ka'bahe nduk kono mboten, kiblate merono. Karena Ka'bah sudah tidak terlihat, bahkan Masjidil Haramnya tidak terlihat, tapi jam tower yang dekat niku terlihat. Nah niku ngonten. Atau menara-menara masjid niku menghadap menara masjid sudah cukup. Jenengan nduk hotel ngonten niku. Salat begitu keluar hotel wis komat. Ya. Niku kan kata sing moro-moro gelar sajadah di depan hotel ngonten. Cuma mengandalkan suara dan orang jamaah niku. Nek wis ten misfala hotel-hotel kecil di misfala niku sering sholatnya di depan hotel. Hanya mengandalkan menara-menara niku wis bener. Karena kiblatnya sekarang Masjidil Haramnya bukan Ka'bahnya. Walaupun kalau ditarik garis lurus niku mboten pas Ka'bah. Tapi itu sudah menghadap kiblat. Begitu di luar kota Mekah, yo arah kota Mekah, arahnya yang disebut kiblat itu, mboten Ka'bahnya lagi. Mekah itu mana? Mekah di dalamnya terdapat Masjidil Haram. Masjidil Haram di dalamnya terdapat Ka'bah. Mekah itu pinggir di sana. Oh berarti sholatnya menghadap sana. Sana niku walaupun rodok menggak titik mboten masalah. Jadi tidak harus posisi lurus menghadap Ka'bah niku mboten, apalagi jarak yang sangat jauh. Indonesia niki, Pulau Jawa niki, Jawa Timur niki 8.500 km. Niku geser sak jarum mawon. 0,1 saja niku nek ditarik sampai tutuk Ka'bah niku mencenge wado. Karena semakin jauh serong tuwitik mawon niku wis mentange wado. Tapi itu tidak masalah. Itu sudah menghadap kiblat. Jadi contohnya tidak menghadap kiblat wau niku mayite niki melumah, mengkurep utawa ngadep ngetan. Nggih. Tapi kalau mayitnya itu sudah betul menghadap ke napa? Barat, meskipun agak kanan kiri, kadang kuburan niku lho. Kuburan lama nggih. Maesan-maesan niku lho nggih. Niku banyak yang kadang tidak rata, ono sing rodok serong ke utara sedikit, ada yang lurus ke barat. Niku mboten masalah. Nggih. Lho iki kok rodok menceng ini, mboten napa-napa. Didelok teko patokane batu nisan niku lho nggih. Lho iki rodok menceng, ndak apa-apa karena ke arah sana itu sudah ke arah kiblat semua. Termasuk masjid. Nggih, sehingga ndak perlu merubah-rubah arah kiblat. Wis merono niku kiblat, mbuh rodok merono titik rodok. Artinya tidak perlu menjadi perselisihan apa malih sampai nyalah-nyalon. Berarti wali-wali biyen niku gak ngerti yo. Nggih. Wali-wali biyen niku ya apa lah niku tambah bahaya malih niku. Sing disalahno malah ulama-ulama sing dadi penyebab kita niki Islam sak Jawa. Keliru kabeh kiai-kiai biyen, wali-wali biyen. Beratus-ratus tahun keliru kabeh engko akhire. Padahal mboten keliru sebab kiblat itu yang penting arah bukan Ka'bahnya.
Lah niku kadang sik cengkal sik kok iku tetep kudu didepno Ka'bah lho wong kiblat itu tidak harus Ka'bah. Kiblat itu ada 3. Kalau di dalam Masjidil Haram Ka'bahnya itu kiblat. Kalau di luar Masjidil Haram Masjidil Haramnya itu kiblat. Jadi ngomongnya mboten Ka'bah, kiblat. Salat itu wajib menghadap kiblat. Bukan wajib menghadap Ka'bah. Kalau wajib menghadap Ka'bah itu kalau sholatnya di dalam Masjidil Haram wajib. Terserah Ka'bah tengahnya apa pucuke pokok Ka'bah kalau di dalam Masjidil Haram. Begitu di luar Masjidil Haram kiblatnya itu masjid itu. Mboten ngadep Ka'bah gak ketok. Madhep menoroi masjid niku wis cukup sah. Begitu di luar kota Mekah arahnya kota Mekah niku Mekah yo gak ketok masjidnya apa maneh Ka'bahe napa malih. Lah niku seperti itu. Jadi niki sing dimaksud wali taujihi ilal kiblat niki adalah mayitnya meluma mengkurep utawa ngadep ngetan nek cara mriki. Maka harus digali lagi selama belum mengalami perubahan jenazah niku, pembusukan kasarane niku. Yang ketiga walil malilan krono onok bondo. Ada harta yang tertimbun di situ. Nggih. Niki sampun apa dereng niki? Dereng nggih. HP-ne Wak Mudin niku kejegur lho ngene kuburan. Begitu wis diuruk mudine goleki. Lho, andi HP-ne niku. Mang kejegur Wak Mudin. Dibel ana samar-samar krungu teko jero kuburan niku. Nggih, suarane dibantero. Oh niku kudu dikedhuk walaupun Wak Mudine ngikhlasno. Wis gak apa-apa, HP lawas bae ana sing nukokno maning aku. Nggih. Niku harus digali lagi karena memubazirkan barang niku idhaatul mal niku haram. Nggih. Menyia-nyiakan harta lah gawe apa HP nduk jero kuburan akhirnya kan sia-sia membuang niku. Menyia-nyiakan harta yang mestinya bisa bermanfaat. Maka harus digali. Utawa niku nggone ahli waris. Lho kalunge durung dicopot kalung mas. Lho niku hake ahli waris. Maka harus diambil. Lho gak oleh ta nggawa kalung mas. Lah itu harta. Kecuali sesuatu yang sifatnya itu tidak berharga. Nggih. Yang tidak berharga nggih tidak dianggap harta. Mang nduk tangane ono gelang karet ya gak usah dikedhuk wong gelang karet mawon. Nggih. Artinya bukan harta. Harta niku sing mutakawim. Nggih. Yang bisa dihargai. Ono regone ngoten lho nggih. Nek karet nggih kersane mang nduk tangane ono karet sakjane mang ya sejarno wis kadung dikubur. Nggih. Tapi kalau itu berharga, harta diambil lagi, digali lagi. Nggih. Sama kalau tidak berubah, kecuali yang punya harta itu tidak rela meskipun membusuk nggih kudu dijupuk. Karena bukan miliknya. Meskipun membusuk kalau miliknya orang lain dan orangnya tidak rela atau keluarga mau mengganti wonge rela tapi diganti niki kondisinya sudah membusuk lho nggih wis ojo dikedhuk ya iki jenazah wis iku sampean tak ganteni ya wis nah niku ndak apa-apa tapi kalau yang punya ndak rela nggih tetep kudu dikedhuk nggih. Lho iku hartaku satu-satunya misal. Nggih kudu dikedhuk walaupun resikonya jenazah niki rusak. Karena niku wau menyangkut hak harta hakul adami miliknya orang lain niku berat. Nggih. Mulane walaupun membusuk niku tetap diambil. Bahkan nek ten mriki sing luwih ekstrem malih. Hartanya orang lain niku ditelan. Terus wis kadung dikubur baru ngerti nduk jero wetenge ana emas-emasanku dilek.
Wah niku dikeduk, di otop napa dibelah lagi, dibuka lagi. Perutnya iso dibedah malih. Nggih. Fayajibu nabsuhu wa in taghayyara liyuradda kullun li sahibihi. Supaya dikembalikan. Au mala ghairihi wa talabahu malikuhu nubisa wa sukka jaufuhu wa ukhrija minhu lo. Dikeduk, disuwek wetenge, ditokno perhiasan atau harta milik orang lain niku. Karena orangnya minta wa talabahu malikuhu. Supaya mayit ini juga tidak memiliki tanggungan, karena nggawa bondoe wong liya. Wong Nabi Muhammad seperti yang pernah diceritakan niku, ada jenazah yang Nabi tidak mau mensolatkan, sing nggawa niku sahabat Qatadah. Salatono dhewe ya, Qatadah ya karo kanca-kanca sampean, aku gak gelem nyolati. Loh, napa Kanjeng Nabi? Mayit iki sik duwe utang. Kanjeng Nabi diparingi pirsa kalih Gusti Allah. Mayit iki sik duwe utang. Akhirnya digoleki keluargane. Bener? Iya bener. Durung disaur, durung. Akhirnya piro utange? Sekian. Qatadah langsung, wis aku sing nyaur. Qatadah sowan nang Rasulullah, pun kula sahur Kanjeng Nabi. Monggo disolati. Oh wis ya wis. Nah niku. Niku saking jangan sampai orang itu meninggal masih meninggalkan hutang. Mulane nek utang niku sing apik nggih gawe jaminan niku, gadai niku. Cara gak iso nyaur nggih dianggap lunas soalnya wis ana gadaine niku wau. Tapi dalam perbankan kita malah enak nggih. Terus nek utang niku nek mati lunas niku bener nggih. Nah niku nggih berarti beres. Nek ngono nek utang nduk bank ae, pancen sing apik utang niku nduk bank aja nduk dulur nggih. Utang nduk dulur iki nggarai pedhot silaturahim. Biasane silaturahim enak begitu wis ana ikatan hutang piutang gak tau mara wisan. Nggih. Karo kanca nggih ngonten, wis bener utang niku wis bener nduk bank. Jangan kepada teman malah medhot seduluran. Nang dulur, nang konco wis nggarai medhot seduluran. Nggih. Utange enak, nyaure niku lho sing masyaallah. Nggih. Nggarai medhot niku pas wayahe nyaur. Nek iso ya wis gak usah utang, nggih, dikondisikan. Diterima mawon. Gak iso ya sing iso ae. Gak njangkau ya sing njangkau ae. Nggih. Cara sekolah ngono ya golek sekolah sing sesuai kemampuan, sesuai biaya. Atau berusaha sambil bekerja nek manjen duwe cita-cita ngoten. Ndak boleh memaksakan diri terus akhirnya mempersulit hidupnya sendiri. Memaksa-maksa utang-utang gawe memenuhi kebutuhan iki, keinginan iki ngoten. Susah mangke. Nek mati niku luwih susah malih. Uripe susah wong duwe utang niku. Tapi nek mati tambah luwih susah malih. Tapi jarine wong-wong nek gak utang niku kerjae gak semangat nggih. Sing nggarai semangat kerja niku nggih cicilan niku. Nggih. Niku nek cicilane nduk bank, nek cicilane nduk kanca santai mawon ngerasa gak duwe cicilan. Nggih, nek nang bank wedi, nyaure tepat. Tapi nek nang dulure, nang kancane, nang tanggae niku ngrasane gak duwe utang ngoten. Mulane wis bener utang niku aja nang dulur, aja nang tangga, aja nang kanca.
wis nang bang ae. Cek gak medhot silatur rahim niku. Jane tolong menolong tapi waktu ditolong waya nyaur malah gak niku menungso. Yang keempat nggih idza dufina ma'ahu ketika harta itu dikubur bersama mayit. Walil mar'ati yang keempat niki lan krana sing mati niki seorang ibu. Terus idza dufina nalikane dikubur sapa janinuha janine ibu mengandung ma'aha bareng sartane ibu wa amkanat lan isih kongang ada kemungkinan ada kesempatan apa hayatuhu uripe janin niki. Jadi ceritane ada ibu hamil yang wafat pada saat pemakaman niku jarine sing ngedukno jenazah. Keluarga sing ngedukno jenazah niku mbok ponakane, mbok anake. Sing melok ngedukno ibu sing sedo niki wau. Nggih. Niku di dalam perut kula nate sepisan napa nyeksekno pemakaman ibu yang sedang hamil besar niku. Jadi betul-betul hamil besar niku terus sedo. Dikubur nggih sak kehamilane ngoten niku. Lah itu kalau ada kemungkinan sing bener niku begitu ibuke sedo, ibuke mungkin sedo tapi yang harus dikejar itu bayi yang ada dalam perut itu harusnya segera diselamatkan. Dibawa nduk rumah sakit untuk segera dioperasi sesar nek sak mangke ngoten. Kalau bisa diselamatkan nggih meskipun ketoke yo gak bergerak tapi BSE urip. Nggih, dioperasi sesar niku penting. Dene kok sedo ya nanti dikubur berdua. Kok ternyata masih hidup, alhamdulillah. Lah niki keterangane begitu sudah dikubur, jarine sing nyekel jenazah waktu diturunkan tadi, wetenge tak jempok ngene iki oba-oba. Padahal niki sudah terlanjur ditimbun tanahnya. Oh niku kudu cepet-cepet niku. Demi menyelamatkan janin yang ada dalam perut ibu tadi iku. Aku waktu ngedukno mang perute ibu iki oba-oba. Lho iya ta, ayo cepet. Wah niku kudu cepet niku. Wajib niku. Nggih, niki ngeduke niki wajib sedaya. Judule nggih, wajib digali lagi untuk menyelamatkan napa? Janin tadi itu. Sebab niku nyawa. Nggih, kehidupan. Sampun. Faslun al-isti'anatu wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. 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 Nggih, nggih. Ikut yang mayit kepalanya di utara semua mawon. Niku cek mboten bingungi. Enten keterangan ten Fathil Wahab niku. Tapi niku nggih ana nduk Fathil Wahab mawon. Nggih. Dan itu tidak terkait ana hadise niku mboten enten. Nggih. Niku mboten terkait ana hadise, mboten enten urgensinya, ndak ada urusan kenapa harus di utara, di selatan niku napa faedah niku. Beda nek pemakamane nduk Masjid Madinah. Nggih.
Nek nduk Masjid Madinah dulu itu memang begitu. Karena makame Rasulullah kan Madinah niku kiblate ngadep ngidul, ya. Makam Rasulullah itu ada di sisi timur. Itu kalau sholat dulu nggih, sholatnya pas ndongone kencenge raudhah mriku kan. Sholat cara jenazah niku dibawa di depan situ. Niku nek didepno kiblat ngidul terus kepalanya berada di barat. Nggih, berarti sikile niki selonjor kepada makamnya Rasulullah. Niku biyen mboten angsal, gak sopan niku. Ngadepi kiblat tapi sikile jejek Kanjeng Nabi. Maka kalau di Masjid Madinah khusus dibalik. Kepalanya itu yang di sisi Rasulullah. Kepala itu yang di sebelah kiri. Kirinya orang yang mensolati. Nek cara mriki kidul. Berada di sebelah kirinya orang yang niku nek nduk Madinah niku ada urgensinya. Tapi nek ngadep kiblat di masjid kita niki nopo pentinge nek lanang nduk lor nek wedok nduk kidul niki pentinge nopo njajal? Untuk apa? Mboten enten napa-napa. Gak ana hadise, ya gak ana urgensinya. Nggih. Sehingga wis melok asal mawon. Nggih. Nggih terserah sing melok niku terserah, tapi saya menyaksikan yang seperti itu terjadi banyak perselisihan gara-gara keliru iki ngadep lho enggak sing bener iku ngene geger. Padahal niku padha gak pentinge dalam tanda kutip padha gak pentinge. Sing penting niku kan wong mayit nduk mburi mawon ya gak apa-apa kok. Nggih, umpama lho nggih. Karena mayit itu bukan imam, ndak harus diletakkan di depan. Nggih, nduk masjid pundi Madinah, nduk ngene Masjidil Haram niku nek salat jenazah nggih, jenazahnya mboten digawa nduk ngarep ngoten mboten ya, jenazahnya tetap di ruang jenazah. Mari disolati baru digawa nduk ngene makla atau dibawa ke bakek ngoten. Ndak harus di depan karena memang bukan syarat juga, apalagi sekedar kepala ngadap niki hadap niku. Terus malih niki juga mboten penting-penting amat. Kalau dulu penting. Nggih. Jadi terkait kepala niku wis melok sing standar mawon sebagaimana ketika di liang lahat. Ketika di liang lahat niku kepala di sisi utara. Berarti ketika disolati pun kepala juga di sisi utara. Wis niku cek nggarai mboten bingung. Gak nggarai tarik-tarikan. Royokan geger. Nggih. Niku sing eker-ekeran niku nggih polahe nuruti keterangan nduk ngene kitab Fathul Wahhab niku. Nggih. Terus lagi niki juga kadang jadi permasalahan. Padahal nggih kalau sekarang sudah ndak penting lagi. Kalau dulu penting yaitu kalau perempuan imamnya itu di sisi tengah, bokonge jenazah. Tapi kalau laki-laki imamnya niku nduk dodo, dekat dengan kepala. Itu dulu atau ketika mensolati itu belum dimasukkan kepada keranda. Wong sekali lagi mayit di belakang saja tidak masalah, apalagi sekedar imame keliru imame mang wong wedok kok imame nduk ngene kepala, nek wedok iku imame nduk perut. Lah wong sekedar ngonten mawon keliru niku ya. Artinya yo nek dilakoni yo alhamdulillah ono sesuai keterangan kitab. Tapi kalau tidak dikerjakan, kalau kita melihat itu bukan sesuatu yang wajib, kita ndak perlu ingkar. Niki kaidah niki sing sering wong lupa. Kadang ero titik ngonten mawon terus senengane nyalah-nyalahno. Kaidahnya niku la yungkarul mukhtalafeh walakin yungkarul mujma' alaih. Sesuatu yang ulama itu masih khilaf, itu ndak perlu kita ingkari kalau tidak sama dengan pilihan kita. Karena ada khilaf, ada perbedaan. Atau tadi niku bukan sesuatu yang wajib. Wong barang sunnah mawon, sunnah niku ditinggalno mawon ndak apa-apa. Mayit dekek ngarep niku ya lebih afdol. Supaya nek nyolati niku pas ana sing didungakno. Kan salat jenazah niku ndungakno mayit. Lah sing didungakno nduk ngarepe niku luwih mantep ngono. Cara ndungakno niku sing didungakno nduk ngarepe karo sing didungakno nduk mburi niku ya luwih mantep sing didungakno nduk ngarepe. Tapi nduk ngarepe mawon niku wis cukup.
Gak perlu geger utara selatan kepala, gak perlu geger di perut atau di kepala posisi imam niku. Kalau dulu atau jenengan nyolatine niku jenazahnya masih belum dimasukkan keranda, lah niku maksudnya imam nduk kencenge tengah sehingga nutupi bokong niku karena mayit niki nek wis dikafani niku kan ngapunten nyapret kan. Sehingga niku kuwatir salate niku engko dadine gak khusyuk. Makmum niki lho wis ngorbanno imame salate merem. Nggih, dadak jenazah perempuan niki bokonge niku gede. Imam nduk ngarepe pas, tapi lumayan korban siji sing liyane niki gak dadi pikiran nduk jerone salat. Wis ngorbanno imame, biasane imam iku khusyuk. Masih nduk ngarepe bokong ya tetep khusyuk. Nggih. Niku maksudnya ngonten, nek wedok nduk kencenge bokong niku nggih gawe nutupi. Lah kalau sekarang jenazahnya sudah masuk ke dalam keranda, nyolatine nduk masjid, wis posisi ketutupan, wis mboten masalah nduk tengah, nduk kepala wis. Nggih. Nduk kepala niku maksudnya pancen nek ndongakno niku kaya mbisiki. Sing pas niku pas kencenge sirah. Kaya wong nalkin ngoten niku lho nggih. Niki tetep gawe nalar fikih. Nalkin mayit niku sing nalkin posisi nduk kulon napa nduk wetan? Ya nduk kulon sing apik, tapi umpama nduk wetan ya gak apa. Cek padha-padha ngadep kiblat ya aku nalkin ya ngadep kiblat, ya gak apa-apa. Wong niku gak wajib. Gak perlu digawe geger. Nang kuburan geger. Wih, keliru nalkin niku jenenge nuntun mayit, wong mayite ngadep ngulon, sampean berarti ngadep ngetan, sing nuntun niku dep-depan. Rawame nduk kuburan wong-wong sing rada ngerti titik-titik niku lho sing bahaya. Nggih. Terus gampang nyalahno. Karena itu bukan sesuatu yang pokok. Gak perlu diingkari, gak perlu digawe geger. Kalau sesuatu yang pokok lah niku dielingno. Ngelingno mawon nggih kudu sing apik. Umpama niku pokok lho nggih. Wah iki gak sah rek iki nek gak tak elingno salate. Dielingno tapi ngelingnoe sing apik. Lah niki barang sing gak pokok, barang sing gak wajib, bahkan yo gak sunnah, sekedar afdol saja wis digawe geger. Niki kita niki kadang gak pas nerapno ilmune niki lho gak pas. Nah niku banyak terjadi niki kula mboten cerita ten mriki nggih, tapi saya menjawab supaya di sini itu tidak terjadi apa yang saya temui di beberapa tempat wong sing mulane kula niki kadang melawan arus terkait sesuatu yang tidak wajib. Biasanya di masyarakat niku kados ten ngen kula niku nek atik wayahe talqin begitu imame niki mudine niki waktu nalkin kabeh niki dikongkon ngadeg. Ngadeg rumiyin nggih. Ngoten. Ya niku gak apa-apa, pancen tapi niku jangan diporsikan wajib niku lho. Kadang kula tetep longgo mawon. Nggih. Utawa pas ngadeg begitu wayahe tahlilan mari talqin kabeh longgo, kula tetep ngadeg. Nggih supaya itu tadi, supaya sesuatu yang tidak wajib jangan kemudian dianggap wajib. Niku tok tujuan kula. Dan niku bener mantun ngonten beberapa kali niku ana sing nakoni. Baik nduk kuburan ngelem, nduk kuburan Wonocolo niku mulai ana sing nakoni. Liyane wau ndodok sampean kok mboten ndodok. Nah, berarti masuk niku. Maksud kula tujuan saya kenek niku wis. Nah, iya wis berarti ana sing takon berarti ana sing merhatekno. Kula jawab supaya tidak dianggap wajib. Ngadeg iku ya gak wajib, longgo iku ya gak wajib. Barang gak wajib gak usah diwajib-wajibno. Nah, tepak niku wis ana sing nakoni berarti ya wong-wong merhatekno. Nggih. Nah niku ngonten. Sampun. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami
ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.